Bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a preparar un delicioso cheesecake hecho en microondas, cremoso, suave y que podrás disfrutar en cuestión de minutos. Los ingredientes que necesitamos son 4 cucharadas de queso crema, un huevo, 2 cucharadas de azúcar, una cucharadita de esencia de vainilla y una cucharadita de fécula de maíz. Esta es una receta muy fácil. Lo primero que vamos a hacer es agregar una taza el huevo, el queso crema, el azúcar, la fécula de maíz o también conocida como maicena y la esencia de vainilla. Mezcla muy bien hasta incorporar todos los ingredientes y asegúrate que el azúcar se derrita. Puedes usar un batidor de mano o un tenedor. Agrega 1 o 2 moldes, como tú prefieras, dejando poco menos de 1 centímetro de espacio del borde para que no se te derrame durante la cocción. Lleva al horno microondas durante 5 minutos, aunque el tiempo puede variar dependiendo de la potencia del microondas. Así que prueba con 2 minutos y luego prueba con un palito. Y si sale húmedo, agrega de 1 minuto en 1 minuto y ve probando hasta comprobar que el cheesecake se cocinó por completo. Saca del horno y espera que se enfríe. Una vez frío, agrega mermelada de frutos rojos y arándanos frescos. Y ya puedes disfrutar de este delicioso postre. Fácil, rápido de hacer y con una suavidad y cremosidad que te va a sorprender. Inténtalo en casa y me cuentas cómo te va. Te agradezco mucho por ver hasta el final. No olvides suscribirte, dar me gusta, dejar tu comentario y compartir. Si ya lo hiciste, muchas gracias. Hasta la próxima.